Azul, taḥmayan fell-awen. Azul, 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 azul. Azul akk anda ma tellam, kun-nerǧu ad d-tkecmem. Llan wigad yellan ar Smaɛil, llan wigad yellan ar Mass Ferḥat, llan wigad yellan un peu partout. Donc, nḥemmel-iken aṭas, nḥemmel-iken aṭas, ur ḥemmleɣ-ken. Ḥemmleɣ, yeɛni, c'est interdit diɣen, neɣ amek? Ḥemmleɣ-ken aṭas. Kenwi daɣ tḥemmlem-iyi aṭas, voilà, ilha. Ad s-nwet yiwen n whisky après. Ḥay, whisky. Tin Ṛebb, ma yewweḍ yiwen n whisky akkagi, yiwen diban, yiwen diban. Kigi bac ur keččmeɣ ara lǧameɛ, ur smeḥsiseɣ ara ccix lǧameɛ. Ta i d-ismeḥsen. Celui qui va m'écouter ass-agi. Ccix lǧameɛ i d-ismeḥsen. Ljuj i d-ismeḥsen, nekkini. Nekkini, nekk d aceɛbi. Ass-agi d nwen akk i d-ismeḥsen. Lavuka i d-ismeḥsen, ṭṭbib i d-ismeḥsen. Kra yessum akk deg-i, nwen ara i d-ismeḥsen. Même les pompiers, nwen ay d-ismeḥsen. Axaṭer ma yekfa uxxam yerɣa, ara d-awḍen. Même ṭṭebbat, alamma mmuteɣ. Dayen, ruḥ akk deg-sent, ara d-yaf lehlak-iw. Mais trop tard, mmuteɣ. Eh ben, tura nwen ay d-ismeḥsen. C'est à eux de m'écouter. Les commerçants, nwen ay d-ismeḥsen tura. D aceɛbi-w. Le FLN. Ad k-ixdeɛ Ṛebbi, a Ḥmed. Le FLN, netta i d-ismeḥsisen tura. Yuɣal, mačči d aqelmun i yuɣalen s iḍarren tura. Aqelmun yuɣal ar uqerru. Ih. Ad nekkes-it-id deg iḍarren-nni, nerra-t ar uqerru. Le RND, netta i d-ismeḥsen. Ɛmara Ben Yunes tura netta i d-ismeḥsisen, acu d-heddreɣ? Ccmayt, ah? Neɛya nesmeḥsis-awen, acu d-heddrem? Ah, ur ẓrim ara belli nesmeḥsis-awen. Ur ẓrim ara même pas belli nesmeḥsis-awen. Eh ben tura d kenwi aɣ-d-ismeḥsen. A yemma n yemma-twen. À sale race, à la pourriture. Ah? Ad tbeddil ddunit ziɣen, ta? Ah. Xas akkenni, d nekk i k-yefkan afus n tqabact. Nekk i k-yefkan afus n tqabact. Lameɛna, ad tuɣaleḍ afus-nni ad yerku. Tḍurreḍ-iyi. Tgezmeḍ ttejra-nni i k-d-yefkan afus n tqabact. Mais après, tura han tesɛiḍ taqabact afus ulac. Amek ara tewteḍ tura? Yewɛer, ah? A ccmata. Ur tetteɣ ara lyaurt, a Ḥmed Uyeḥya, ah? A yemma n yemma-k. Lyaurt ur tetteɣ ara. Ah? A Bucerrab. Ad arguɣ, ah? Aḥlimu. Aḥlimu, ah, aḥlamu, neɣ aḥlimu, neɣ ad ẓreɣ, nekk aḥlima, neɣ aḥlamu, ah. Ad arguɣ, ah. Ḥerm yemma-k ma tɛawdeḍ-as. Wa Ɛmara Ben Yunes. Ɛmara Ben Yunes. Wa tettbeddileḍ. Ah, ma teḍra yid-k am winat. Amek s-qqaren akken i dinna? Am tata. Tu changes de couleur à chaque fois que tu changes de place. Ma tuɣaleḍ ɣer leḥcic, ad tuɣaleḍ d azegzaw. Ma truḥeḍ ɣer ubrid n lgudra, ad tuɣaleḍ d aberkan. Ma truḥeḍ ɣer wasif, ad tuɣaleḍ. Ɛmara Ben Yunes. Acu d akka wagi? Ha? Bezzaf. Ad nsali, aql-aɣ nesselḥa, aql-aɣ nesselḥa aṭas. Snani Murad, azul fell-ak. Snani Murad. Snani Murad, azul, donc, azul a Murad. Azul ay argaz n lɛali. Azul fell-ak a gma, azul d aḥmayan. Azul, wellah, awa, aql argaz lɛali nekkini, ttesseɣ ccrab, ttesseɣ lbirra, argaz lɛali nekkini, argaz lɛali d win yettruḥun ar lǧameɛ. Nekkini mačči d argaz lɛali nekkini, nekkini d argaz n diri. Allô? Oui. Ad k-qqareɣ, nekkini mačči d argaz lɛali, nekki d argaz n diri, ad ttesseɣ ccrab, ttesseɣ lbirra, ad ttesseɣ lwiski, nekki d argaz n diri. Ih, problème d wigad-nni i yeṣfan, mačči d les imams-agi i ɣ-ifkan axeṣṣar, ah. Ih, ça va, tfehmeḍ. Zud ma sliɣ teddreḍ d ccix lǧameɛ, testarti akk linna, ma sliɣ theddreḍ ɣef les Arabes, yettaṭṭaf-iyi lxiq. Awa d lkunṣar. Wallah d lkunṣar. Inɛedden Rebbi. Wallah lɛaḍim ar d ṣṣeḥ. Yiwwas yiwen yenna-ak, amek ay izem? Neɣ d acu d izem, izem deg umadaɣ, nekkini ttweḥḥiceɣ. Les barreaux, quatrième étage, xedmeɣ les barreaux. D izem nekkini. Ad uccen, ur wwiḍeɣ ara ula d ikerri. Wallah, ar exactement, akka i tella. Yenna-yawen ɛeslama-k ay izem. Izem, nekk, Ḥmed Aberkan d izem. A bla Rebbi ar zedɣeɣ quatrième étage, ad s-xedmeɣ les barreaux. Quatrième étage, xedmeɣ-as les barreaux. Dinna, ah, mačči dagi, ah. Ay, yeqqar yiwen ay izem, ay izem nekkini. Ad iẓẓan i d izem nekkini. Ad ikerri, d aqelwac, d amcic, ur ẓriɣ akk d acu yakk. Almuhim kan mačči d les imams d ayagi. D acu i d ṣṣeḥ. Ad widak i ɣ-ifkan axeṣṣar, wigi i ɣ-issawḍen armi nxeddem les barreaux au cinquième étage. A weddi, ẓid acu ak-yini, ad tiliḍ d ayen k-yehwan, maɛlic, lmuhim c'est pas un arabe neɣ c'est un imam. Ah, d wigi i ɣ-ifkan badar, l'identité-nneɣ. Anwa, ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa tura. Di lakul, di lakul sɣaren-ten s taɛrabt. Ur rwin ara leqraya taɛrabt, ssawḍen ar leǧwameɛ, ttruḥun imawlan-nneɣ, heddren-asen-d s taɛrabt. Ur rwin ara, ur rwin ara, mi tehlek tmeṭṭut-ik, kinin d iḥeckulen, bac akken ad tt-awin ad s-d-hedren s taɛrabt. C'est-à-dire, rran-aɣ meḥsub taɛrabt-agi, d nettat akk i d le savoir du monde. Alors que lluɣa lɛarabiya-agi, lluɣa lɛarabiya, ad les toilettes, ad iẓẓan. D agudu. Agudu déjà, agudu déjà, yenfeɛ. Ad txedmeḍ le compostage. Ad txedmeḍ ce qu'on appelle le compostage, c'est-à-dire les engrais i tebḥirt. Wigi ur wwiḍen ara d agudu. Tura a Dda Ḥma, wellah ar ak-iniɣ ar ma nefhem walu, teẓriḍ. Atan tura aṭas, aṭas n Leqbayel msakit, Allah ɣaleb, diɣen takit, ččan tiɣrit, c'est normal, aṭas aya. Ẓriḍ, nekkini, yenna-ak yiwen, yenna-ak, d acu i d aqbayli? Nniɣ-as, ba d aqbayli, yenna-ak xaṭi. Yenna-ak aqbayli, yenna-ak am ttejra-nni iɛewjen, ttaɛraḍen ad tt-id-qeɛden. Cudden-tt akk s les câbles, ssiɛqa, akken i teɛwej. Dayen, teɛwej, teɛwej. Wali d aqbayli, yeɛwej. Tura ddin n Ṛebbi n ttejra-agi iɛewjen, amek i ilaq ad s-nexdem ay atmaten? Ad negzem ddin n Ṛebbi-ines, ad d-tɛiwed tayeḍ, u ad tt-netbeɛ. Ad tt-netbeɛ, ad tt-neqɛed, ad tili bien droite. Teɛwej. L'arbre ne se plie jamais. Lǧedra-nni n ttejra. Iruḥ uqcic-agi waqila. Akka teǧǧiḍ-iyi i letra heddreɣ weḥd-i, ya. Wala ara iruḥ. Ad nsali, walac, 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 walac. Ah, walac. Walac, aucune réponse de l'invité, ayen akka. Akken ɛawdeɣ, walac. Walac, aucune réponse de l'invité. Ayen akka. Ah, as-nɛawed i walac. Kif kif a gma walac, ah, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ad nruḥ, Walid Ǧerra. Walid Ǧerra. Walid Ǧerra, azul fell-ak. Échec de la connexion. Ayɣer akka i tura? Acu amek échec de la connexion? Ula xi Ḥmed Uḥya yeṭṭaxer, dayen, acu mazal, yewwi la connexion s axxam diɣ ula Ḥmed Uḥya, neɣ amek? Ah, ukan ma yella wi ḥercen ciṭuḥ akk, ad ɣ-d-ifk acu ara nexdem, anda tetteddu tmurt-agi, amek i ilaq ad nexdem. Ad nwali, ad nwali, ad nexdem un sondage, acḥal i yebɣan d taqbaylit kan, acḥal i yebɣan d aɛerbub, acḥal i yebɣan. Ad nexdem un sondage. Samir Amalul, azul a Samir. Azul a yizem. Neɣ gma daɣen kan. Azul a yizem. Axxam-iw lbarudi, qaḥ ula keččini, d izem nekkini. Lukan d izem, ur xeddmeɣ ara lbarudaj deg uxxam-iw. Ayɣer a Dda Ḥmed? Ay, amek d izem akka? Izem, après xedmeɣ lbarudaj, izem ur yettagad ara. Kul yettagad, zedɣeɣ quatrième étage, xedmeɣ les barreaux i ṭṭwiqan. Ah, lɛerḍ izem keččini. Ṣaḥ, tekkaẓ. Allez, ini-aɣ-d tura. Ini-aɣ-d tura keččini, est-ce que aql-ak jeune, Allah ibarek, amek i twalaḍ, c'est-à-dire la vision-inek di ccɣel-agi iḍerrun akka, est-ce que vraiment ad nuɣal ad nettwarkeḍ pire qu'avant, neɣ ilaq tura, c'est le moment d'éviter ad nettwarkeḍ? Ad tettwarkeḍ a Dda Ḥmed. Ad tettwarkeḍ toujours. Toujours, toujours, toujours. Safi, kisina winna, ssebba-s d acu-tt? Allô? Allô? Aqcic-agi. Ḥmed Uḥya, la connexion. Acu ak xedmeɣ a gma nekkini? Ḥmed Uḥya mazal yeṭṭaxer, kkes-ak la connexion. Acu ak xedmeɣ, ruḥ err-itt-id. Dayen, rien de faire a gma. Ad nruḥ ar Fawzi. Ayu, ttuɣ yiwet n lḥaǧa ur tt-id-nniɣ ara. Ba, ba, ba. Welleh ar ttuɣ-tt, welleh ar ttuɣ-tt. Mi akka ciṭuḥ ad wen-tt-id-iniɣ. Yiwet n lḥaǧa, yeɛni, yesɛan azal ameqqran, ameqqran, ameqqran. Nekni s yiɣriben, ama d ugad yellan i Marikan, ama d ugad yellan i Kanada, nekkini di Fransa, nekk mačči d aɣrib. Ugad yellan i Kanada d iɣriben, ugad yellan i Marikan d iɣriben. Par rapport ar win i Fransa, ah? Wellah ma d aɣrib nekkini dagi. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Axaṭer, premièrement, 1 heure et demie d'avion aql-i deg winat par rapport à win izedɣen meskin i Kanada. neɣ par rapport win Marikan, wallah, nekkini ma d aɣrib. En plus, nekkini aql-i tmurt-iw. Tiqenṭyar-agi akk i ttafeɣ dagi n wuzzal, d uzzal-iw nekk, d taddart-iw, d tmurt-iw. Mi ara d-ɛemreɣ l'essence, lmaẓuṭ, taddart-iw, tmurt-iw, lmaẓuṭ-nni ttɛemmireɣ. Mi ara ceɛleɣ achauffage, d lgaz-iw nekkini. Nekkini, je suis pas un immigré. Nekkini, je suis chez moi. Dagi di Fransa, je suis chez moi. Ma ur xeddmeɣ ara, ttaken-iyi-d chômage. Ma ur xeddmeɣ ara, ttaken-iyi-d le RSA. Fkan-iyi axxam. Arraw ttaken-asen-d les frais de scolarité. Normal. Nekkini dagi d tamurt-iw, c'est mon bled, il m'appartient. Wa xellṣeɣ-ten-id syihin. Par rapport meskin ar win yellan i Kanada, par rapport ar win yellan di l'Afrique du Sud, par rapport ar win yellan di Marikan. Ay atmaten. Ulac afrux yufgen ur d-iris ara lqaɛ. A Samir Amallul, ur ẓriɣ ara acuɣer tkupiḍ a gma, wellah ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ssuliɣ-k-id. Ad ttkupin akk, ttekksen-asen akk la connexion, mi d-yuli yiwen kan, ṭṭaf, ad s-gezmen. Ah, wagi k-iqerreb, vive les imams. La reḥcan s ixxamen, a sidi, logement de fonction. Leqraya ulac. Imagine pas, un imam, quatrième AM, ad iruḥ ar tmeɛmert. Ad iɣer aseggas, ad iruḥ ar taddart, ad s-fken axxam, wa Ḥmed Aberkan ad s-d-izeddem, wa s-d-ittagem, wa s-ittak 20000 par jour. Kul ma deg wass n lǧemɛa, ayen yettawi ṣurdin, d ayen ur tettamneḍ ara. Limam. Wallah. Uggi fkan axeṣṣar ay atmaten. Ɣiwlet, reglet iman-nwen. Ulac, Ɛebderreḥman Yeḥwi. Li Yeḥwi, normalement, uzgan. Ad nwali abɛaḍ Li Yeḥwi. Ahaw kan. Ma walu ad d-yalin. Donc, ma tebɣam ad d-nɣer ciṭuḥ les commentaires, akked Dda Ḥmed Azul, Gilbert, Rimo, Fawzi, Mamri, Ṭariq, Ayt Bacir, Busaɛd Ɛmer, Mahdi Ḥeddad Azul, wagi ur ẓriɣ isem-is wagi. Sidi Ɛli Ayt Muxtar, azul a Sidi Ɛli. Raḥli Jigu, Belkasem, azul a Belqasem. Belqasem Qasi diɣen tikit. Ddaḥ SFM. Vive les imams, amek yeqqar. Weddu kan. Wayasen kan, txemna, ay txemna ṛṛuqya. Yanis Rabia, Raḥli Jigu, azul fell-ak. Belka Aɣilas, azul. Raḥli Jigu, azul. Ǧiǧi Aliwec, azul. Azul a Ǧiǧi. Nasi Tizi Wezzu, azul. Yusef Idir, azul. Belka Sem, toujours atan yid-neɣ. Ḥemmucat, azul a Ḥemmucat. Yusef Idir, Ɛmiruc Bujemɛa, azul fell-awen. Yusef Idir, azul fell-ak. Catalan, azul. Laɛziz, azul. Terwi, Tebberwi, azul fell-ak. Sifax, Kusayla, Walid, azul. Mulud Amruni, Nassim Jakist, Mulud Kacar, azul a Lmulud, azul a gma, azul a Ḥbib, azul, d aḥmayan fell-ak. Iwa wagi d yiwen yettɛici di Kanada diɣen takis. Azul fell-ak a Mulud, d yiwen, wagi, c'est un exemple de la Kabylie. Kan i ɣ-d-ixdem les lives uqcic-agi diɣen, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, a Mulud, ma yella wamek yeɛni, ad d-tuqmeḍ akka ciṭuḥ akk ayen tqeddceḍ, wagi d yiwen, c'est un grand prof de sport, atan ad d-isformi di Kanada, wigad ixeddmen sport, au lieu ad iformi Leqbayel, voilà, ad isformi ayen, mais c'est pas de sa faute, c'est la faute n Bouteflika. Voilà. Asmi yella di tmurt aṭas i d-iformi, ifteḥ même une salle de sport, comme c'est d lɛebd yeɣran sport mliḥ mliḥ, donc. Meẓyan Mizu Malul, azul, Lyazid Idrus, azul, azul fell-awen arkelli, wigi d-ittabaɛen yid-neɣ. Musayed Kaḥil, azul, Murad Ka, azul, Idris, azul, Berkat Aɣilas, azul. Alpha Blondy, azul, Lyas Bumziren, azul, Ḥamid Smaɛil, azul, Roger Jero, azul, Bujmaɛ Rhun, azul a Bujmaɛ. Ṭariq Ayt Bacir, azul fell-awen arkelli, a wigi yellan yid-neɣ, aql-aɣ nettqeṣṣir, ma yella wacu ad d-ternum, ma yella wamek ad d-tefkem, ur d-qqareɣ ara la solution, ma yella wamek ad d-tefkem, meḥsub, xaṭer ma tḍeggreḍ aẓru, ad s-tḍeggreḍ aẓru, anda ara yeɣli? Ad yeɣli, par exemple, ɣef wakal. Acu ara d-yini uẓru-nni? Ah, ay a yemma rẓa. Meɛna, anda yeɣli? Yeɣli ɣef wakal. Acu ara d-yini meskin wakal-nni? Ad d-yini ay a yemma rẓaɣ, neɣ ad d-yini ay a yemma qebreɣ, neɣ ad d-yini ay a ddin Ṛebbi Muḥemmed tenɣiḍ-iyi. I tura d tin i yeḍran. Tura atan neṭṭef aẓru, nḍegger-it. Aẓru-nni yeɣli-d ɣef Leqbayel. Aẓru-nni ara yettɛeggiḍ, ay a yemma rẓaɣ, ay a yemma rẓaɣ. Amek tura Leqbayel, amek ara ɛeggḍen? Ur zmiren ad ɛeggḍen. Izwar-iten weẓru-nni. Adɣaɣ, akka i s-teqqarem. Ad s-teṭṭfeḍ adɣaɣ, ad t-tḍeggreḍ, aẓru neɣ adɣaɣ. Ad t-tḍeggreḍ, ad yeɣli ɣer lqaɛa. Lqaɛa, akal, aẓru ẓẓay quand même, neɣ ala? Akken yebɣu yili, ma teṭṭfeḍ aẓru d 5, 6 kilos, neɣ 10 kilos, neɣ 100 kilos, tḍeggreḍ-t, yeɣli-d ar wakal. Aẓru-nni iqerreḥ-it. Ah, ay a yemma rẓaɣ. Mais ɣef acu yeɣli? Yeɣli ɣef akal. Akal-nni, amek ara s-yini? Ay a yemma rẓaɣ, neɣ ay a ddin Ṛebbi, tenɣiḍ-iyi, neɣ teɣliḍ-d fell-i. Lfahem yefhem, aɣyul ad yewhem. Ad nruḥ ad d-nessali, anwa ad d-nessali tura? Ad d-nessali Bujemɛa Rhun, ali. Ahat ad d-yali Bujemɛa, ad d-iqṣer cwiya. Awa Bujemɛa xaṭi. Bujemɛa iṭṭes. Ad nwali Tilelli Tamument. Anwa i d aẓru, anwa i d akal, justement. Nniɣ-ak-id, lfahem yefhem, ma d aɣyul ad yewhem. C'est à toi de deviner, c'est à toi de voir, justement. Ma teɣriḍ, ma tfehmeḍ, kečč ay yeẓran. Ulac aqcic-agi, atan ulac-it. Azul a Naṣer Ziniya, azul d aḥmayan fell-ak. Atan yid-neɣ Mulud Kacer, atan yid-neɣ Naṣer Ziniya, Mulud Kacer, atan akk yid-neɣ leḥbab akk atan ɣur-neɣ. Ad nwali Ayt Judi, azul fell-ak a Ayt Judi, aqcic-agi d wacu ad d-yini. Azul a Naṣer Ziniya, azul d aḥmayan fell-ak a yemma. Aql-aɣ nebɣa ad nqeṣṣer ciṭuḥ, atan, ur ẓriɣ ara acuɣer gguman ad d-alin akka urbaɛ-agi. Belkacem, k-iqqar je vois rien nekkini. Awa, tebɣiḍ ad ččareɣ tafat, hat, tebɣiḍ ad d-twaliḍ. Ha-t-an Ḥmed Aberkan, ha. Ha-t-an, aql-i deg ugaṛaj. Je vais pas gêner mes enfants pour, aql-i deg ugaṛaj-iw, aql-i deg ugaṛaj-iw, voilà, aql-i deg ugaṛaj. Di Fransa. Voilà, aql-i deg ugaṛaj, xedmeɣ-d un live, voilà. Ah, atna deg uxxam ad ttqeṣṣiren, j'ai pas voulu les gêner. Bɣiɣ ad profitiɣ ciṭiṭuḥ lweqt yid-wen, voilà, c'est tout. Hada Ḥmed Aberkan, voilà. Lyas, yeqqar appelle-moi, ad nwali. Lyas, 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 anda akka telliḍ a Lyas? Ulac Steven, Steven. Aw, kan ma la d-yalin, axaṭer hana yettṣubbu, niqal nella 70, aql-aɣ nettṣubbu armi d 56. Ma yella wa d-yalin, ad ɣ-d-iqṣer ciṭuḥ, ay aytmaten. Allah, d aḥbib-iw, akken i neɣra. Ad teslimeɣ mbeɛd ɣef chanteur Lwaliya, bien sûr. Belkacem. Fawzi Maɛmri, azul. Azul a Fawzi. Allez, on y va. Ulac, ur ggummaɣ ad ken-id-ṭṭfeɣ lḥaṣun, ad k-d-iniɣ la vérité. Ad nwali Samir Amalul, ad nuɣal ar Samir. Normalement, ad d-yali Samir. Voilà, Samir Amalul. Amek a Dda Ḥmed? Amek, kupin-ak neɣ tkupiḍ? Ah, Ḥmed Uḥya yerwin, yerwi Ḥmed Uḥya. Ah, d ameddakel-ik neɣ? Anta d ameddakel? Ttḥewwiseɣ fell-as ad t-nɣeɣ. Ad k-d-fkeɣ l'adresse-is. Andi? Deg uxxam i yezdeɣ, ẓriɣ belli yezdeɣ deg uxxam, uf, d aya i ẓriɣ. Tqessiḍt-nni n Nadia Baṭu, amek? Amek tefra? Nadia Baṭu. Nadia Baṭu. Tenɣa argaz-is. Tessetḥi ara tinna. Ḥeqq Rebbi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Nekkini, wellah, ad k-d-iniɣ la vérité. Wway-gar-aneɣ nekkni, ur ilaq ara, justement, ad nxeddem akkagi. Tura, le problème ameqqran d wigi i ɣ-iḥekmen, mačči wway-gar-aneɣ, neɣ ala? Ah, tessetḥi ara tenɣa argaz-is. Eh, mais il faut avoir des preuves, il faut être sûr, mačči, neɣ ala? Akka. Voilà. Bon, ayen akka tura wagi. Wellah ar d iẓẓan, akka i k-yenna wagi. Wellah, ad nuɣal akk d iẓẓan n tura. Wellah. Aḥeqq Rebbi a wladi, ay agad Rebbi wagi k-iqqar Dda Ḥmed, vive l'islam. Ajegger tabelka, ad k-blokiɣ, ẓer. Vive l'islam. Ad iẓẓan i d vive l'islam. Ad iẓẓan. Agi, sa connexion n'est pas bonne. Vive l'islam, ad k-iqqar wagi. Vive l'islam. Ya Dda Ḥmed. Azul fell-ak, wagi k-iqqar vive l'islam. Amek a Dda Ḥmed, ça va cwiya? Wellah ar ça va, aql-aɣ am arraw n leḥram daya. Arraw n leḥram a Dda Ḥmed. Kumaṣun ad ttbinen, tura ma akka tekker. Wallah, ad k-d-iniɣ, ad nuɣal akkenni, ad nuɣal, ur neẓri akk anda ara, wallah. Aql-ik di tmurt, a Dda Ḥmed. Aql-i di tmurt, ih, umbeɛd. Aql-i di tmurt, kullec, umbeɛd, umbeɛd, la fin du monde, neɣ? Azekka nruḥ ad wen-xedmeɣ la conférence i Buǧima, ma tebɣam ad d-truḥem. Di le stade. Ad wen-xedmeɣ la conférence, uqbel akk ad tkumaṣi JSK, ma tebɣam akk. Voilà. Umellal ad aɣ-d-ifk afud. Netta d Ɛibud. Ɛibud iḥemmel ɣef Mellal, ad wen-d-iniɣ la vérité, hein. Ɛibud iḥemmel ɣef Mellal, parce que d Ɛibud i yesɛan meḥsub idammen n teqbaylit mliḥ, mliḥ, yettkafaḥ ɣef teqbaylit par rapport ar Mellal, yettkafaḥ l'algérianité, mais Ɛibud yettkafaḥ taqbaylit. Donc, ad d-iniɣ, je le pense, d'après ce que j'ai entendu, akk ayen heddren, ben, j'ai analysé que Ɛibud, c'est un vrai Kabyle, un Kabyle, un Kabyle première catégorie, voilà. Acu ara ɣ-d-tiniḍ akk keččini, les analyses-inek en tant que jeune, anda tleḥḥu tmurt akka tura? Allô? Allô? Ini-aɣ-d a gma, acu tettxemmimeḍ? Oui. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Armi d-tusam ar dagi, ilaq ad d-tekkem ciṭuḥ, ad d-tɛawnem cwiya. Acḥal ayagi mačči dagi tettiliḍ. Ih, tura nekkni nruḥ ar din bac ad nexdem, bac ad nebnu i tmurt-nneɣ. Xedmeɣ dinna, xedmeɣ di tmurt-iw presque 27 sna, ur réussiɣ ara ad bnuɣ. Ruḥeɣ-d ar dagi, bniɣ i tmurt-iw. Lukan tufiḍ ad txedmeḍ dagi, ad tebnuḍ. Ad tebnuḍ dagi, mi ur tezmireḍ ara, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, mais asmi d-ruḥeɣ ar dagi, bniɣ dinna, c'est un plaisir aussi. Voilà. Yerna ma bniɣ, c'est pas pour moi, c'est pour tout le quartier, c'est pour tout le village. Ma twalaḍ tura, yiwen un immigré yebna di taddart, yesɛa une belle villa neɣ acu, tcebbeḥ-d taddart. C'est quelque chose, c'est bien. Quelque chose de bien, ça. Ma twalaḍ yiwen ixdem dinna 50 sna, yesɛa aɛecciw, yesɛa avilu. Ma twalaḍ yiwen iruḥ-d ar dagi 4 snin, 5 snin, yessuli acaṭu di tmurt. Ma twaliḍ yiwen dinna ixdem 5 snin, yebna une villa, c'est que d amakar. Ṣaḥ. D amakar, ih. C'est que yuker. Llan wid ibnan daɣen, yak a Dda Ḥmed? Llan wid ibnan daɣen, dagini llan, bnan kullec, mais bon, ur ttakren ara, meɛna tella lḥaǧa nniḍen. Tura win ibnan s ttawil, ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ. Un commerçant, la plupart c'est des commerçants, atan ur d-ffiɣen ara dɣa ɣer ccɛeb. Et pourtant, d iṣurdiyen n ccɛeb akk i ttṣerrifen, mais ur d-ffiɣen ara. Les imams ffɣen-d, les commerçants atan xemmazen-d, as-qqareɣ ffɣet-d, pardonnez, ffɣet-d pour vous excuser di ccɛeb, ayen txedmem i ccɛeb, ugin. Ṣaḥ. Nekkini xedmen-iyi, nekkini les commerçants xedmen-iyi lmal. Xedmen-iyi lmal les commerçants. Xedmen lpiston fell-i. Xas yesɛa ayefki, ur yi-d-yettak ara nekkini. Voilà. Xas yesɛa ayefki, ur kini ulac. Parce que ur yessin ara. Parce que ur yessin ara. Voilà, parce que ur yessin ara, neɣ parce que yeǧǧa-t i le juge, yeǧǧa-t i le procureur, yeǧǧa-t. Arraw le procureur d aɛrab, as-ifk ayefki, Arraw n Ḥmed Aberkan d Leqbayel, ur s-nettak ara ayefki. Ur s-nettak ara ayefki. Mi daɣen ayefki-nni a Dda Ḥmed. Yak a Dda Ḥmed ayefki-nni. Yusra lkumirṣu-nni qbel. Xla lbaṭel ɣef i d-iɛedda uqbel ad d-iḍer lkumirṣu-nni. Lbaṭel-nni ad d-ikmaṣi s ufellaḥ. Ad ixeddem, ad yettmerrit. Ass-nni ma izenz ayefki-nni, ad ten-yerni lǧib-is. Après ad d-yaweḍ daɣen ar l'usine. Ad kksen deg-s, ad xedmen yes camembert, ad xedmen yes acu akk, xilla leḥwayeǧ ad xedmen yes. Ad zenzen, ad sɛun lfayda. Après ad d-iḍwer, ad d-iruḥ ad d-yaweḍ ar ucaɛbi, u daɣen ad yawi lfayda ukummerṣu-nni deg-s. Akin ayen, akini wagini, l'État i d-isubventionné neɣ ẓriɣ ara akini. Wellah, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Aḥeqq Rebbi, ar ḥebseɣ ar ukummerṣu, ad d-awiɣ ṭumaṭic, teswa 4500. Teswa 5000. Ar d-iruḥ yiwen, yessen-it winna, yenna-yas 4005. Yesneqs-as-d 100 d'euros ɣef laǧal-iw, par rapport à moi. Nniɣ-as acu-tt ccɣel-agi, nniɣ-as amek, nekk tenniḍ-iyi-d 5000, netta tenniḍ-as 4005. Après, iruḥ-d ar ɣur-k, yeqqar a weddi wihinna, l'officier de police n Meqleɛ, nniɣ-as inɛeddi n Rebbi-inek. D aɛrab, officier de police n Meqleɛ, nekkini d aqbayli, nekkini ad tawiḍ 5000, nniɣ-as au contraire, nniɣ-as txedmeḍ le contraire, netta c'est un officier de police d aɛrab, ad tawiḍ, ad s-tiniḍ 10000 i kilu, nekk ad yi-d-tiniḍ 4005. Netta ixdem le contraire. Ḍeqqreɣ-as ddin n Rebbi ṭumaṭic-is dinna, rekḍeɣ-tt akk, u yerna ur xellṣeɣ ara, nniɣ-as inɛeddi n Rebbi-inek, am kečč am l'officier de police-ik, am ṭumaṭic-ik. U gma-k aqbayli s 100 d'euros ad k-ibeddel s wayeḍ. 100 d'euros. Wellah, ar s-rekḍeɣ akk ṭumaṭic-nni-ines. I yi-d-iwzen, ar s-t-rekḍeɣ akk deg usaci. Ar t-wteɣ ɣer uqamum yes, zdat l'officier de police-nni, nniɣ-as iḥerq ddin n Rebbi deg yemma-k a mmi-s n leḥram, am keččini am l'officier de police-inek, am ṭumaṭic-inek. Tḍelmeḍ-t. Ih. Ah oui, bien. Tḍelmeḍ-t. Wagi d Ḥmed Aberkan, c'est comme ça. Nniɣ-as ddin n Rebbi deg yemma-k, am keččini am ṭumaṭic-ik. Wellah, d ayen yeḍran yid-i. Wagi d akummerṣu. Akummerṣu. Alors, akummerṣu, il doit sortir demander pardon au ccɛeb. Akka d-ffɣen les juges. Parce que ur d-ffiɣen ara i lɛehd lxamisa. Ffɣen-d pour demander pardon i ccɛeb. Les juges xedmen axeṣṣar i ccɛeb. Les procureurs xedmen axeṣṣar i ccɛeb. Les avocats xedmen axeṣṣar i ccɛeb. Anwa l'avocat tesliḍ yessufeɣ-d yiwen i lḥebs? Ḥaca win ara skecmen ar lḥebs. Anwa akummerṣu i tesliḍ iɛawen aceɛbi? Ḥaca win ara ssummen. Anwa afermasyan i d-ifkan ddwa i uceɛbi u baṭel? Am ufermasyan, am ukummerṣu. Llan les commerçants. Anwa ṭṭbib yesswanyen Ḥmed Aberkan baṭel? Akka, ṣṣeḥ. Txedmeḍ leḥsab-ik ad d-tafeḍ ula l'oxygène, txelliṣeḍ a Dda Ḥmed di tmurt-ik. Akka a Dda Ḥmed, acu bɣa k-d-iniɣ? Oui. Berbère Télévision. D'après amek sliɣ ces derniers moments, acu qqaren? Ouais. Ulac. Voilà, donc, nekfu live-agi. Xaṭer aql-aɣ nebɣa ad nsali akka lɛibad, ad d-iqeṣren cwiya, qui peuvent nous aider un petit peu de voir ciṭuḥ ar zdat. Dommage, dommage ur d-nufi ara, ur d-nufi ara ugad ara ɣ-d-ihedṛen. Nekkini, mes analyses, nekk aql-i nniɣ-t-id. Ayen ttxemmimeɣ aql-i nniɣ-t-id. Ça veut pas dire que ayen i d-qqareɣ nekkini, peut-être ahat llan wid jugeant beaucoup de gens, llan wid yettɣaḍ lḥal, bien sûr. Mais j'aimerais bien ad d-afeɣ lɛibad, ad d-inin anda tleḥḥu tmurt akka tura, ad d-fken Samir Amalul atan yuɣal-d. Mais j'aimerais bien lɛibad, c'est-à-dire, ad hedren, ad d-inin Idir Ayt Ɛider. Ah, ya Idir, niqal aql-ik yid-neɣ, après ulac. Ulac. Tura, ur d-nniɣ ṣṣeḥ, ma yella win ara ɣ-d-ifken akka, ma yella win ara ɣ-d-ifken, amek i s-qqaren akken tura s teqbaylit, amek ay yettwali ar zdat, zdat tmurt, ar zdat. C'est-à-dire anda nleḥḥu. J'aimerais bien. Racid Dic, azul fell-ak a Racid. Ah, kečč akka i d-saliɣ, a Racid Dic, ad t-id-saliɣ uqcic-agi. Mais atan ur ẓriɣ ara Racid, ulac-ik, ur ẓriɣ ara amek akka. C'est pas possible, Racid Dic ulac-it. Acḥal ayagi, Racid Dic d aḥbib. Aql-aɣ. Zabilka. Ur ẓriɣ ara Zabilka-agi daɣen. Ayagi, tesmim akk Bilka-agi, wellah, xas yessefhem-t-id, yeɛni, d acu-t Bilka-agi? À chaque fois, je trouve Muḥend Bilka, Raza Bilka, Ɛmer Bilka, Ǧaɛfer Bilka. C'est quoi Bilka-agi tura? Ur ssineɣ ara nekk acu d Bilka-agi. Wellah ma ẓriɣ, ma yella uqbayli yessen acu d Bilka-agi, ad ɣ-d-yessefhem, yeɛni. Je suis étonné de voir à chaque fois des Bilka, Bilka, Bilka. Je ne comprends pas. Am les Boutef-agi. Buḥnac, Buli, Buli, Bu. Kif, kif. Bon, ma yella wi bɣan ad d-yali, ad nwali. Rosa Bilka. Je comprends pas, Rosa Bilka. C'est quoi le sujet d'aujourd'hui ? Alors, le sujet d'aujourd'hui, lexfaf, lesfenǧ, aḥeddur, les crêpes, tiɣrifin, lmeqruṭ, baqlawa. Voilà, le sujet d'aujourd'hui d annect-agi. Anwa yessnen ad yesseww baqlawa, anwa yessnen ad yesseww lesfenǧ, anwa yessnen ad yesseww aɣrum uquran. Illa uɣrum uquran Iwaḍiyen, illa uɣrum uquran Micli, illa uɣrum uquran Ǧemɛa n Sariǧ, illa uɣrum uquran n Tubiret, illa uɣrum uquran deg winat, di Bgayet, kul yiwen amek i t-yessewway. Illa uɣrum uquran arqaq, illa uɣrum uquran azuran. Wagi d sujet n wass-agi. Voilà, wagi d sujet n wass-agi. Donc, illa diɣen takit sujet nniḍen, ma bɣam ad hedrem s taɣeddiwt. Tarast, tirsat, ttuɣ, ttuɣ, ssiɛqa. Lɛar, ttuɣ. Yella lɛar zgelli-tt ččiɣ. Wwin-itt-id di tmurt. Ttuɣ isem-is akkenni. Ccɣel lebṣel. Bilka, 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 Bilka. Je comprends pas c'est quoi ce Bilka-là. Je suis devant la caméra. Smaɛil, Smaɛil Xerrif. Ma gma, Smaɛil, Smaɛil Xerrif. Smaɛil, Smaɛil Xerrif, a gma, aql-ik-id d aɛrab. Nekkini ur ssineɣ ara taɛrabt, ur zmireɣ ara i waɛraben. Wellah ma zemreɣ-awen, kunwi d ibaṭaren, d iṭeḥḥanen, nekkini wellah ma zemreɣ i waɛraben, ad wen-d-iniɣ la vérité, mačči d abaṭar, mačči d aṭeḥḥan, nekk d mmi-s n tfamilt. Sali-d a Dda Ḥmed wagi k-iqqar. Nekk rwiɣ. Jugurṭa Jigu. Ah, ad d-yali Jugurṭa, allez. Taḥbult, taḥbult, wellah, ṣṣeḥ, taḥbult n uɣrum uquran, taḥbult, ma ɛendek, wala keččini, acu le sujet d'aujourd'hui? Tamast, tamast, tamast. Tirirest, voilà. Wala i d-wwin tirirest-nni ass-agi, justement. Wala ar tt-in ččiɣ. Wala ar tt-in ččiɣ zgelli. Wallah. Eh oui. Ad nwali Jugurta Jigwat ad d-yali, mu yeɛya ara. Ajoutez-moi Yidir. Wala nebɣa ad nqeṣṣer ciṭuḥ ass-a, ad nekkes lxiq. Yerna wala nekk azekka d axeddam, d acu mačči zik, ttruḥuɣ ara zik. Mais quand même, nebɣa ad nqeṣṣer akka, ma yella wacu aɣ-d, Ǧiǧi, ad d-iffeɣ wul-is teqcict-agi. Ma ad d-iffeɣ wul-is. Xaṭer llan lɛibad msakit, ttarran ul ar aqemmac-nsen, aqemmac-nsen ttarran-t deg umkan n wul. Wellah, am nekkini, wellah, ma wen-heddreɣ nekkini. Wellah, lɛaḍim a wladi, ma sɛiɣ ul. D aqemmuc-iw i d ul-iw. D aqemmuc-iw i d ul-iw. Ay, ulac akk d acu yellan daxel n ul-iw nekk d aqemmuc-iw. C'est-à-dire, siyasatna waḍḥa. Voilà. S taɛrabt. Oui, Ḥmed Aberkan ihedder taɛrabt. Mi ara yeswa. Acu bṣeḥ-k ula keččini, ma teswem ihi. Bla Rebbi-nwen, ḥaca ayen txedmem i ddunit ara tafem, ad temmteḍ, ad tafeḍ asif n ccrab, ad tafeḍ iẓẓan, ad tafeḍ. Ad tafeḍ aɣyul, ad tafeḍ izigu, ad tafeḍ. Surtout ma d timeqbert ddaw taddart. Les égouts akk ar din ad ffɣen. Iwi. Yeqqar en groupe. Idir, ulac-ik a Idir, c'est ça, j'aimerais bien k-id-saliɣ. Matan ulac-ik. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Ad ulac akk Idir akk. Wallah, ma telliḍ akk, wali kan, siwel kan Ḥmed Uyeḥya, ulac. Siwel kan i Ḥmed Uyeḥya, ma yella wamek in-as, a weddi in-as bɣiɣ ad hedreɣ Ḥmed. A Yidir, wallah ɣaleb, a gma, je sais pas. Ulac-ik, ulac-ik di la liste-agi. Azul, azul ar dinna. Azul fell-ak ula keččini, azul a gma. Amek i tettiliḍ a xali Ḥmed? Aql-aɣ, aql-aɣ am ugeṭṭum-nni n ṛṛemman. Teẓriḍ taqsiṭ ugeṭṭum n ṛṛemman neɣ ala? Anda tt-teẓẓiḍ ur tettaɣ ara. Ad Ya ddin Ṛebbi. Belqasem Qasi, ad d-issawal yiwen, qqaren-as Belqasem Qasi. Ur zmireɣ ara, ma heddreɣ en live, je peux pas te répondre a gma, Allah ɣaleb. Imi tenniḍ ageṭṭum n ṛṛemman-agi, anda tt-iẓẓa wabɛaḍ, ur tettaf ara iman-is. Ẓer anda tettaf iman-is, ageṭṭum n ṛṛemman, ṛṛemman anda tettaf iman-is? Anda yella le mouvement, am Ḥmed Aberkan, anda yella lɣaci? Anda yella l'action, ouais. Anda yella lɣaci, tamurt-agi, yella uɣebbar. Bla Rebbi, akk ad teẓreḍ, akk ad teẓreḍ d acu ad txemmeḍ. Anda llan Waɛraben, tfuk, dayen, tegzem. Tegzem. Tura anda llan Waɛraben, win ay iban. Tegzem. L'oxygène yezmer ad yekfu. Ay, yekfa. Acu tenniḍ yeɛni, amek i tettwaliḍ akk tura keččini lḥala? Anda tetteddu? Anda tetteddu? Lḥemdulillah. Ad d-yin Rebbi tmurt-agi, ad d-yin ṣṣellaḥ-is. Yelha wakka. Ur d la connexion, ulac-is, ad d-yin Rebbi. Akka. Voilà. La Éthiopie xir-nneɣ. Anda llan inselmen, ulac d acu yellan. Ouais. Ad d-yin Rebbi-nsen. D axxam iqewqawen. Ha? Neɣ axxam iqewqawen. Ya. Rebbi ad iɣaḍ lḥal. Ma yella Rebbi, Rebbi ad iɣaḍ lḥal. Iɣaḍ-it lḥal, bien sûr, iɣaḍ-it lḥal, meḥsub ur t-iɣaḍ ara lḥal, neɣ yurǧa, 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 dayen. Il en a marre, lui aussi. Aḥlil. Aḥlil. Wallah. Ad txeddmeḍ, ad txeddmeḍ ur tqeṭɛeḍ ara. Ad txelliṣeḍ la connexion ur tessawaleḍ ara. Wa d-taɣeḍ tacekkart uyefki ur tesɛi ara calcium. D aman i aṭas wala ayefki. Tikwal ula d Leqbayel-agi sexlaḍen, Leqbayel-agi, ula d Leqbayel-agi, ddeqs-nsen tikwal. Ḥefḍen-d ar ɣur-sen. Ar ḥefḍen-d ar ɣur-sen. Ini-t-id, ini-t-id. Ini-d belli aṭas ibaṭaren i yellan, c'est des Kabyles. Ini-t-id, ur ttagad ara. Nekk aql-i ttskaneɣ udem-iw. Il y a beaucoup de bâtards kabyles. Je vous emmerde, à les KDS. Aḥlil. Aḥlil, wagi umi ara iniɣ aḥlil. Tin ɛeddi. Ouais. Awa, nekkini, nekk jehleɣ. Ah, yak wala teẓriḍ ay jehleɣ nekk. Ata yiwen usemmiḍ di tmurt, adfel. Adfel, asemmiḍ, kulci yella. Ass-agi. D acu-t kan, yeččur wul. Yeččur wul, baqi kulci yella, lxir akk yella, lxir Rebbi. Adfel, d asemmiḍ, d asemmiḍ, ass-agi, ass-agi. Yeččur wul, yeččur wul, agad Rebbi. Ass-agi d asemmiḍ. D asemmiḍ di tmurt ass-agi. Yella usemmiḍ, si ciṭ ar cwiṭ, ad d-iban yiṭij, yerna yeḥma. Un beau temps, un beau temps. Xas akken yella ugeffur, mais c'est un beau temps. Ouais. Ruḥ ar Buɣni, ay yekkat udfel dagi, ay as-qqareɣ ay yekkat ugeffur. Leḥq ar Buɣni, ufiɣ d iṭij. Dagi d iṭij, ciṭ kan akka iḍewwer-d lḥal, iḍewwer-d d ageffur. Yella wacu ad tfehmeḍ. Ɛla kulli ḥal yelha, yelha, igerrez. Iwa, Ccix Ḥmed. Ihi. Wala, ma, normalement, d kunwi akk ad d-ihedṛen ciṭuḥ, ad d-tinim acu tettxemmimem, amek i tettwalim. Kunwi i imeẓẓiyen, nekk aql-i 60 sna, nekk yekfa lfilm-inu, xedmeɣ lfilm akked Clint Eastwood yekfa, xedmeɣ lfilm akked Charles Bronson yekfa, xedmeɣ lfilm akked Alain Delon yekfa. Tura kunwi, walaɣ lfilm-agi-nwen, ḥareɣ ma ad waliɣ amek ara yekfu. Ah, je t'entends mal, vraiment. Ad tesleɣ yiwen n wawal, yiwen ad iruḥ. Ah, d'accord. Ah, dommage. Ur ara mliḥ i gma-tneɣ-agi. Netta kan i yi-d-yennan, yenna-k amek ihi, nniɣ-as bɣiɣ, nniɣ-as nekkni, nekkini aql-i 60 sna, lfilm-inu yekfa. Bɣiɣ ad waliɣ lfilm-nwen kunwi, nekkini xedmeɣ lfilm akked Charles Bronson yekfa, xedmeɣ lfilm akked Alain Delon yekfa, xedmeɣ lfilm imaṣriyen yekfa. Tura waliɣ lfilm-nwen kunwi, twalam akk les films-nneɣ nekkni, tura waliɣ lfilm-nwen kunwi, amek ara yekfu, aql-aɣ ttɛassaɣ, 60 sna, aql-aɣ ttɛassaɣ lfilm ara txedmem kunwi les jeunes, voilà, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Bon, ihi akka ad ken-ǧǧeɣ, leḥbab, aytmaten, parce que atan ulac wa d-yalin, nwali Yusef Idir-agi, atan yewweḍ-d Yusef Idir. Oh, anda akka? Voilà, Yusef Idir. Tu es où, Yusef Idir ? C'est pas possible. Ulac, iruḥ. Oh là là. Bon, d ayagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Allez, au revoir. Atan ulac.